kahle wena yasithuka wena gogo kangena emlomeni kahle wena yasithuka gogo singabangoma ukuthi sidla isiphuza igazi ngoba thina isingcolisa amadlozi wabantwana ngoba nina ngabanyanga nkulu. One other thing wena gogo ngifuna ukukubuza yona sijule, and I'm not being personal about it ne ukuthi nina nisebenzisi anything ephuma igazi. Ngicela ungiphendule lapho bese ngiyachubeka anisebenzisi. Kunesikhathi mawulungisa abomkhulu. Kunesikhathi ungathe angithi ungibuza umbuzo ngiyaphendula. Kunesikhathi lapho olungisa khona idlozi kufuneka inyongo. Kodwa bese kufika isikhathi mase kuphakama laba okuyibona abaphethe ikhwama, laba okuyibona abakhola ama followers bese ubeke igazi phansi. Kangangokuthi noma ngisho ngilapha umuntu I'm not allowed ukumhlabela. Okay, ngicela uchubeke gogo. So you answering me ngokuthi igazi niyalisebenzisa. Masaqala ulungisa idlozi. Now it's only okay. Ngicela kangena emlomeni ngicala gogo bengithi unganswer le ngikhona ukuchubeka ngoba now uyithole chance yakho. Now it's only okay with you if nisebenzisa igazi mayifuna wena mayisutha wena, but mayisutha thina abangoma singcolisa amadlozi. Owenu ngoba ngisho pure wena holy yingako mhlawumbe ngasebenzisa igazi ngaleso sikhathi leso. Usebenzisa igazi ngoba mayisutha wena then ingcolisa amadlozi. But thina masisebenzisa ngalendlela letsafunda ngabo umkhulu nabo gogo nabo gobela bethu iyangcolisa idlozi. Gogo ngisasho namajhambi yothwasa, simple as that. Ayikho lento yakho. And futhi if wena uthwasa abanye abantwana why mina bathwasise wena ungafuna ukuthwasa? Why uthwasisa abanye wena ungabathwasisanga? So which means now ayikho lento yenza shebezi intshilo into engekho nje emhlabeni le. Wena abanye abantu yabathwasisa but wena mina ngizange bathwasisa. Bona usemakhosi why wena batsabela kuwe? It doesn't make sense. You're contradicting yourself. Wena uthi kumele bangasabeli uthi khona manje you've got amathwasana lawo athwasa ini athwasa lendlela yenu. So why wena wabo mina asabele kuwe? It doesn't make sense. Wena yini inkosi ngaphezulu kwabo wonke amadlozi wabo. Angisho wena ushilo wena gogo wathi kumele banamakhosi. Shute nami wena amakhosi angaphezulu kwabo wonke kumele basabele phansi kwakho uzuyasho ukuthi namathwasana. Lamathwasana wona yini anamakhosi. Khosi bakho kuphela. Doesn't make sense. Awuzizwa ukuthi thina sengaphendula. Ungaphendula gogo. Ngicela siqale la ekuthenini uthi ngithuka abangoma. Yabathuka vele. Ngicela ungila. Yabathuka vele. We're not going to get to the end of this. Lalela mkhulu. Abangoma ngithi mina kuwena nina nithi manivuma idlozi noma nivuma ukufa bese nenza nezintwasi kuhamba negazi eliphuzwayo. Thina masenza le Amen. Ngicela emotional gogo. Now you are emotional as well. So please ngicela ungilalele. Thina mangiza kuwe uzongiguqisa ukuthi akufanele ngiguqe ngidle ngiphuza izintwasi. Ungcolisa lento enginayo. Angizange ngithi mina abangoma bangcolisa amadlozi abo. Ngithi mina ningcolisa, ungcolise. Ithathe ngendlela oyithatha ngayo mkhulu. Kodwa abantu bayoyilalela evidweni beso. Lithe lami thina sithola ukungcoliseka bese kulimala le idalo esihamba naso ngoba asifuni siliphuze siliphalaze. Nithi nina niyaliphuza niliphalaze. Kodwa mangingene kuwena ngiqala yinkinga mangizoliphuza ngiliphalaze. That's all I said. Ngiyabonga. Khulu. Babukele bekho Point TV ke mina ke ngiyaxolisa kakhulu namhlanje undaba ezitha uzothi ukusithela nje kancane ngizukuvela kakhulu ngoba inkundla eyogogo yiba bazosinika umphako nokudla kwendlebe. So singene nje odabeni ke sigabe sapholisa maseko njengamanje ngizocela ukuthi sicacise lento kakhulukazi ngoba mkhulu litsathi indlela yakho mhlambe ngiyakhumbula ukuthi wakuveza ukuthi wena umuntu othwasile unogobela wakho uhambo lwakho nje kwaba into kanjalo bese kuthi ngapha kugogo Ngcobo wakuveza nayo ugogo Ngcobo ukuthi yena akana ugobela kusho ukuthi uyi self initiate uthwasiswe yidlozi. So ngiyaqonda ngiyacabanga ukuthi lezi indlela zenu ayifani. So manje sizelana ukuthi sizonika abantu umehluko ukuthi phakathi komuntu othwasiswe yidlozi nomuntu othwasiswe ugobela kuhluka kanjani. Ngoba indlela ngoba zingafani mhlawumbe kube khona lokho okulinka khona kodwa kakhulukazi ngoba sizwa ukuthi ayifani indlela. Sifuna ukuthi nizosicacisela ke namhlanje ukuthi kuhamba kanjani lapho kwenzakalani. Ngizocela nje ukuthatha ithuba ngiqale ngapha esandleni sokudla kumkhulu Litsathi asichazele ukuthi kuhluka kanjani noma okwakhe kuqonda kuhamba kanjani. Emakhosini bomkhulu nabogogo. Yeah, that's a very good question. Engicabanga ukuthi mhlambe the public or the nation or abantu abalandela into ze spirituality ukuthi mhlambe bazokhona uku understand that because hamba bese bengathi mhlambe kuyashayisana
So I'm one person engathandi ukuthi ngigqile kakhulu when it comes kwento engayenzanga or ithi engayithwasanga or engaphethelwa yona. First, as I've mentioned mangenza introduction ukuthi ngiyinyanga ngiyigedla ibileke ma prophet at the very same time. I'll mix both languages zasotho lesizulu. Mina ngiyinyanga ngoba ngithwasile ngaliphuza ngaliphalaza ngiphansi kwempande kaMajoya yabondaba ezitha impande ephilisa impande ngabulali ukuphumula amajiji namajongo siqhamuka phansi eMpumalanga. Impande lena ngayithola ukuthi mina ngaqhutshelwa ugobela wami. May his soul rest in peace ubaba uMbanezulu insizwa kaSikhosana. So endabeni yokuthwasa I always say ngithi esikhathini esiningi manje imehla efetwile kushintshile the transition from dala namanje izinto asenze ngokufana. Why am I saying that? Ecaleni umuntu makazothwasa umuntu bekakhona ukuthi aphuphe ugobela or aphuphe indawo la ngakaze afike kuyo. So but currently most of the things asenzakala ngalo ndlela leyo. Yes, it does happen. Bakhona abantwana abangena lapha esigodlweni but sikuphuphile mkhulu azachaze ukuthi indawo yakhe isoso sokuthi umuntu wakhona zange afike. Then abanye then it happens to ukuthi mhlambe mazile I consulted to 3 or 4 yama traditional healers. Then after that bese umuntu afeel at ease only to find mhlambe the instincts or mhlambe the inner soul emtshela ukuthi no, this is a place where I'm going to get help. And then kwabanye ke truth mhlawumbe umuntu uyareferwa nje kuphela athi mkhulu ngizwe ngathi bathi yathwasisa and a consult then abe in love with the place. So why ngibekisa ngento ukuthi the transition from dala namanje, there's a lot of things that are no more being done the very same way mandulo abantu abadala bebenza ngakhona. Firstly, there's somebody oke wangibuza la ngendabeni yemvunulo. Ngathi imvunulo, if we can check most of the things ezivunulwa manje into abomkhulu nabogogo omkhulu bethu bebangazigcoki. Bebagcoka ikhumba because bebahamba bayahunta then from lapho bazenze impahla. So yingakho ngamelanga sigceke most of the things that we're doing currently. So bese kube namagedla. Amagedla elobu mina nginabo. Igedla akusiwo umuntu ohamba bese uyobuthwasela. Ubugedla abuthwaseli. Ubugedla normally saying it's more like being a scientist wesinto. Because ubugedla most of the time uboniswa imithi okwedlo ngamaphupho. So bese bakutshela ukuthi mhlambe masithi uthwebile imiphefumulo yabantu emathuneni ukuthi kumele wenze kanjani. Izinto ezifihlekile. Amagedla abantu abangathwasanga futhi ubugedla ababuthwaseli. Amagedla futhi abantu ngathi ngasho ukuthi they are one of the most dangerous people when it comes to spirituality because in the spiritual fraternity. Why am I saying that? Because umuntu ungakhona ukuthi mawuthi kuye ngicela ukuthi ungibulalele isibanibani. Anyeka lokaya lena uzohlanganisa beseyenza kalondlela le bese sibe nenyanga sinomngoma umngoma ethi ngicale la emngomeni futhi ngibuyele emuva basikhuluma ngomngoma or isangoma. We talking about umuntu onodumane umuntu osesephansi kwesikhupha sikagobela umuntu ongakabi nama client ungakhona ungakanyangi umuntu osagida umuntu osabhula ngoba futhi ngizolwa ngidlala ngazo kanje ngoba igedla alibhuli isangoma siyabhula and then uthole inyanga futhi iyabhula futhi igedla singabuya futhi sithi linyanga ngoba liyanyanga abantu kodwa mawuza egedleni igedla lizokutshela lithi akuhambe yokumkhulu litsathi or kuyogogo sibanibani uhambe uyobhula kutshela ukuthi inkinga yakho yini then mina bese ngizokuhlanganisela imithi. So igedla lelo isangoma siyabhula isangoma siyagida isangoma futhi umuntu esesephansi kwesandla sikagobela umuntu ophatha incwadi uyabhala nemithi uyafundiswa ifana njengenyanga ebuya from ebungomeni. Then zihluka lapho masifika lapho. So bese mhlawumbe ugogo uzobuya asichazele kancane ngoba as I said ukuthi angisiyo umuntu othanda ukuthi bengathi ngiceke indlela zabantu but ngijabula ngoba ukhona namhlanje mhlawumbe akangicacisele because sithi iphondo lobunyanga ligcwale. So maybe there's some of the things that I still need to know ukuthi what is the difference between ubugedla na what is called a self-initiation because before mina ngimhambela phambili mhlamba ayichaze then uzongibuza nami ngizambuza ngalendlela le la ngisafuna the answers when it comes to that because
next year I'll be 20 years kulo bunyanga lo, you understand, but I still couldn't find the answers when it comes to the self-initiation, because I still have questions when it comes to that. So ukuthi mhlawumbe ke when differentiate between ubugedla ne self-initiation, as abanye abantu bangibabuza, no matter masaksa self-initiate bona ke bayabathi bathwasa ngamaphupho, of which I still have some question when it comes to that, because some of amaphupho ngibona ngathi mina according to my own understanding kuba ngathi mhlambe indlela yobugedla, or mhlambe noma uyinyanga or uyisangoma nathi siyayiphupha le mithi leyo ukuthi kumele senze kanjani. Ingakho umntana mangena esikhupheni siyamtshela ukuthi mawuphupha uyangitshela, so that ngizoyenza izinto according to the way idlozi lakho lifuna ngakhona, not according to my own experience. Babaphila abantu ozana. Thokoza kakhulu mkhulu, siyabonga kakhulu mkhulu Litsathi, uyichazile indlela yakho nangendlela osebenza ngayo nangendlela oyiyo nento oyiyo, nolwazi lakho olaziyo, njengoba usuyiphosile intambo futhi kakhulukazi ngapha kukhokho ngoba ukuthi kuningi osafuna ukwazi nokukufunda ngoba awufuna ukuthinta kakhulu entweni ongesiyo. Sizonika ugogo Ngcobo ithuba njengamanje ukuthi naye asivezele indlela yakhe nento ayiyo ke ukuthi yena uhamba kanjani kule ndlela yakhe yokulapha. Makhosi bengisacela nje ukuthi before nginaba ngendlela yebu self initiate noma ngichaza kanzulu ukuthi lolo hambo lohamba kanjani, ngisacela ukudlulisana umbuzo kumkhulu. Umkhulu ucompare i-self initiate to ugedla, but to my understanding the question was sicela usihlaziyele noma usichazele ukuthi ubungoma buyini noma ukuthwasa kwakho kuyini, uthwasa kanjani until ufike to the point okuyona. Hayi ukuthi ucompare i-self initiate to ugedla, because that is not comparable. Kokubili. Emakhosini ngiyabonga kakhulu gogo ngokungibuza when it comes to that. When it comes endabeni yobungoma sikhuluma about the calling. When you're talking about a calling, I think we've got different kind of callings. Singakhuluma ukuthi ubizo, thothi umuntu ubizo ukuthi kumele bomprofeta kapa ebe ntate uprofeta kapa mhlobo ebe ngaka kapa mhlambe ebe umngoma. So kunamaphupho oba nawo, there's visions that you get if umuntu, then from lapho you confirm uye kuphi enyangeni or mhlawumbe umprofeta, then they also confirm ukuthi surely lento okuhluphayo into zamadlozi. Mina I'll make my own example. Example ebengenzakala mina as an ex-police officer, there's quite a lot of things that were happening to me. Into enga-understand, benga-understand then ukuthi why ziyenzakala. Only to find ukuthi mhlambe masengithi ngiyachecka ukuthi into zamadlozi. Bewebha mina ngingadutshula out of all the people bengihamba nabo, ibullet yakhomba yimi. I had to go to as far as ICU, but yathi mangiphuma lapho ubaba mangihambise enyangeni, lenyanga yasho ukuthi futhi it were two ekomati port enyanga Nelspruit basho ukuthi mkhulu umntana akho akafuneki la esiphoyiseni, kumele ahamba yothwasa unobizo. That's where ngangena khona kwempande lokuqala ngoba lempande nguye impande obisibili ngathwasa. It was 2007 then 2009 ngaguqula, and then kulapho khona ngabona khona izinto masezivela ngamaphupho ukuthi vele lobunyanga into beyikhona ngoba masengene lapha ngishaya emagobongo ulwa ngedlimithi, kulapho ledlu seliphakama khona selengitshengisa ukuthi kumele ngichube lendlela ngendlela enjani ngitshele ugobela. So ubunyanga bambaqala lapho up until wengikhona namhlanje ngoba lento ihamba ngama stages. Uqala uba isangoma masibahambile then so ba inyanga, so nyanga abantu manje, and then along the way mangilwa ngiphusha le ndaba bunyanga kulapha amagedla wami siwazivezela ezinye izinto. Mina since kuumuntu osebenza ngamagona nangamaphondo, no one wasemhlabeni ongaclaim athi mkhulu Litsathi mina ngakutshengisa ukuthi thatha 1 no 2 no 3 no 4 wenzela abantu amagona. Mina into besifika kimi, into bengisiphupha, into zamagedla ithi masengihamba ngiya kwezinye inyanga ngibuza ukuthi yazi ngiphupha into so ngiyahlanganisa so but idlozi lakho likutshengisa zona vele nathi vele sihlanganisa ngalo ndlela leyo, indlela yamagedla ngoba ngiyacabanga ukuthi
ukuthi indaba zeyigubhu nendaba zamaphondo into zamagedla so kuphambane lapho ngoba nale ndaba yeyigubhu namaphondo angifundiswa ngogobela kodwa kulapha abantu yokugeza abantu yokucinisa imizi into engisifundise ugobela but no matter ngazi ukuthi amagedla nazo aziyenza most of the time indaba ezokwenzani ezokuqinisa imizi ngoba ngiyazi ukuthi imithi yabo imithi esazi ukuthi esikhathini esitimba sebenzisa imithi strong ebanganandaba ukuthi edlozini ukuthi mhlawumbe idlozi lizoba affected or not angazi noma mhlawumbe uphelelekile gogo Makhosi mkhulu ngiyabonga ukuthi usichazele uNabe Khehla ngizocela ukuhlukanisa lapha according to my understanding kune calling esithi ubizo ebese kubuya kuba ne gift esithi isiphiwo according to my understanding abantu abayayi bagide izangoma abathola ubukhosi bobungoma abantu abafola under icategory yokuthi bane gift ngoba kusuke kunesikhwama kuloyo mndeni esehlela phansi sanikezwa lengane aphiwe sona ingakho bese kuthiwa yigift then bese siza ngapha umuntu wakho okay asiqede ngobungoma umuntu wakho uyahamba eyoguqa angithi the whole purpose yale session ukuthi sihlukanise phakathi kobungoma ne self initiate yes and then ubungoma uyahamba ayoguqa emzini womunye umuntu athwase enze konke whatever siphiwo aphiwe sona asenze aqede aphothula buye ekhaya self initiate sibuya ngapha ke kwi calling why kunabantwana abama self initiates today according to my understanding umnini sibongo uyaye buke emuva ukuthi kunemizi umuzi wakhe mhlawumpiseni uyovalwa ngohlahla ngelinye ilanga ngenxa yamacala nezinkulumo nakho konke okwenzeka emndenini ebese bebonisana ukuthi kufuneka kube nengane ezosukuma ezothunywa iyothunyelwa ukuthini iyolungisa lamacala leyo ngane ke bese kuthiwa ilontuza yakhona isiphiwo sakhona yini ubizo ngoba ubizelwe ukumbatha lamacala ayowadiliza ukuze umsamo noma ikhaya lingafadalali. That is self-initiate. Self-initiate esikhathini esiningi iphatha abantwana abaphethwe amakhosi, abambethwe amakhosi. Self-initiate esikhathini esiningi not every time imbathwa abantwana abananegazi lobulungu esikhathini esiningi. We understand. So akukho angeke ubone ikhehla noma inkosi ihamba iyoguqa emzini wabantu. Hence kuba ukuthi lithi liyayithwasisela because amakhosi awaguqa. That is the main reason yokuthi kube khona abantwana bathi okuthiwa bayayithwasisela. Yebo bayayithwasisela kodwa kuba khona umuntu omkhomba indlela akusikona ukuthi uyamthwasisa and akufuneke ayoguqa agcobe ibomvu aphuze igazi ngoba la ebungomeni mani gatsheka asigajekwa futhini mani gatsheka nivuma ukufa nidla intwaso niphuza igazi kanti ngapha asilithinta igazi wathinta igazi kulimala lobukhosi ohamba nabo ngoba ubukhosi benhlanzeko hence singaphuzi ngisho utshwala hence singahambi ngisho imigidi fanele uhleze uclean that is self initiate angazi noma umkhulu sofa unembuzo emakhosini gogo it's very much interesting yes. Masicale la gogo ngicela ukuthi ngibuyele emuva kancane mawuthi ngicela ukuthi sisuke esilungweni ukhulume ngegift ngicela ukuthi uchaze ukuthi sibe ngoba sinabantu abadala engicanga ukuthi lolu hlelo bayalimamela singaba confused wena ukuthi mhlambe sisebenzise le synonyms or mhlambe amagama wesilungu ukuthi ngesintu igift yini le enye bisithu ibize mhlambe sikhona ukuyicacisa lapho kodwa ngicacisile Khehla ngathi igift isiphiwo into eyayikhona isikhwama esiphathekayo esasikhona kumandulo sehla hence kunokwenzeka ukuthi mangabe kunomkhulu la ekhaya oyinyanga uma sezohamba kunengane beyikhonzile ebesebenzisana naye uthola ukuthi mase hamba uthi nasi isiphiwo sami ngishiya kwena isiphiwo igift and then ngizwile nje ku one of your podcast uchaza ukuthi ama self initiates awana sikhwama sinazi izikhwama ezingamoya Khehla because umuntu ngimbhula ngilele ethe fika sengiyazi ukuthi uze ngani so thina abantwana laba be calling of which ubizo njoba ngichazile ngathi kuyakhulunywa emazulwini ukuthi kufuneka ingane ezoyovusa leli yakhaya ikakhulu thina semphathwa amacala ungidlula abanye abantu ngoba kufanele uyolungisa lamacala abo bonke labantu abalele uvuse leli khaya livuke lime. So ubizo it's when amathonga abanikazi beyibongo bethi kufuneka ingane elungisayo ebese igift noma isiphiwo umntwana othola isikhwama esiphysical of which unikezelwa from generation to generation until asithole naye.
angazi noma uyaphenduleka. All right ke gogo yeah ngizonaba ke gogo nyakuzwa uthi ama self initiates abantu kumele bangaguci kwezinye igodlo noma kwezinye inyanga. The first question enzokubuza yona yokuthi uwazi kanjani ukuthi kumele be self initiated ne or to self initiate yourself. And then wabuya wakhuluma nokuthi mawuye self initiate akumele nguphuthi into kwa utshwala. It's so strange. There's a lot of them that I see baphuza utshwala abayengathi basangene la ekhanda. I can't understand what's going on. And then enye futhi engifuna ukuyazi wena gogo ukuthi mawuthi kulungiswa mhlambe amacala ayenziwe mandulo ngoba ebunyangeni nakhona we do have that. I still saying it umuntu usuka nayo lobunyanga lokuthi kumele ukuthi it's just that there's things yes I understand. I don't condone most of the things that have been done by but is abezinye inyanga the mentors or abagobela. Hence other people they are also scared ukuthi bahambe bayothobela phansi kwezinye inyanga. I always saying it, people is because bona bafuna ukuyiphatha and esikhathini esidingi bazenza abonyanga nkulu and I'm going to say it most I'm not saying all of them most of the self initiates njengoba ukhuluma ngobukhosi it raised something enyenye ibone inyanga ezithwasile ezizosho ukuthi esikhathini esidingi mhlambe they lack indlela ukuthi kumele babonise ukuthi ebunyangeni kumele basiphathe kanjani because ebunyangeni kunendlela kunemithetho oyitshelwa yona oyalwa yona mawungena esikhupheni so bona bayenza ngenye indlela uzubona ukuthi these people kahle kahle bafuna ukuyiphatha and bafuna bengathi ngathi singathoba phansi kwabo. Mina ngisasho no self initiating ngizothoba phansi kwayo ngoba ngisasho namhlanje ukuthi uze bathi indlela ibuzwa kubaphambili uyenza kanjani masithi for an example na bathi uphupha amakhosi kaNcamane noma mhlambe usikhuluma ngemithi manje and then if umntwana asesigodlweni athathela kude ukuthi afunde lo muthi or afunde intlola asifunda every day bese some of the initiate bathi mina ngiziboniswe ephupheni lento leze ukhona ukubamba kanjalo iphupho lithatha isikhathi esingakanani uphupha every day when we self initiate or kwenzakalani because I fail to understand I still need some clarity when it comes to that ukuthi yini iphupha every day nina I understand what is happening and ngifuna ukuthi abantu bangangizwi kabi those are the questions engifuna uzazi ukuthi engifuna ama answers ukuthi niphupha every day yini bonisa umkhulu nabogogo beni baza every day how do you learn imithi and nentlola yes omunye esuthinta the last podcast that we said I've never said it ukuthi ngithi abana ikhwama I've never said that one but going forward into engishilo nje ukuthi kumele bahambe bayothwasa kumele bayosabela ngoba indlela ibuzwa kubaphambili there's no way ungakhona ukuthi usichubele ingcola so if mhlawumbe kumele ushaya igobongo uyoshayela igobongo wena uhlanganise imiphi igobongo sho ukuthi ufuthi sadinga isandla somunye umuntu ukuthi lo muntu lo azokukhomba ukuthi imithi kufuneka 1 2 3 4 you still need a mentor about self initiation it means uzenzela yonke into uyi-one unless if maybe the word self initiation masike siphume sibize ngesintu ukuthi i-self initiation isho ukuthini ngicela ukuthi kahle kokumasisusi ngabe self initiation ukuthi ngesintu ibizwayo usubi uthungibuza into eyiningi kakhulu izindaba kuningi ngeke ukuthi ngiqala kuphi ngicine kuphi ngoba manje sokukuningi asikhe kahle sihambe kahle sicathule kahle ngiyakuthanda ukucathula makhosi ngizocela ukuqala angisazi nokuthi fanele ngiqale phi ngoba usunabe kakhulu ama self initiates mkhulu noma umntwana oyithwasisela njengami ngizoyenza umzekelo mina ngihamba nabenhlanzeko khehla angiphakanyiselwa umunye umuntu igobongo ngiyaziphakamisela igobongo engaphakamiselwa lona lilodwa it's when ngiyohlambulula abanikazi beyikhwama wayilishaya phezulu kwekhanda lami eBhobhomeni that was the only gobongo uma uhamba nalamakhosi lobukhosi bu diverse akusiwona amakhosi nje kuphela ngoba kunezidalwa kunakho konke oku involved kulesiphiwo sokuthiwa yini ukuthwasiswa abantu abadala angikwazi ukuthi ngingasuka bese ngibiza wena ngizoguqa kwena asiguqi khehla ngisho usuthanda angizukuza ngizoguqa kwena nabantwana silayelwa yidlozi njoba uyenza as if it's a joke ukuthi thina sithwasa kangakana siphupha kangakanani siyathonga khehla siyathonga umntwana onalo libizo uyalala ngisho emini versus izangoma enivisa ngo3 ebese ngizwile nithi isangoma umuntu onabantu abadala kalali ngo10 ekseni thina sithonga noma yinini ngoba mabefika bathi yalale uyayelela uthola inkulumo
So asinaso isikhathi sokuthi sithi hayi umthetho now o straight. Umthetho siuthole edlozini, asiutholi kumuntu, asenze inhlala yenza. Hence sithi noma asithwasi ngokufana. Sithwasiswa idlozi ngendlela yakho. Ukuthi sizothi ebungomeni uma ufika kufanele it's a norm. Fanele ukuthi uyolala phansi, kufanele uyohlala esofeni njoba ushilo kwi-podcast yakho ukuthi sibalekele ukuba comfortable emakhaya ethu. Yikho kufanele size soguqa, asizuguqiswa yini. Mina nginamathwasa amaningi, nginabantwana abaningi ababuya ekuthwaseni beguqisa idlozi elingaguqiswa, bagidisa idlozi elingagidiswa. Izinto zasezivaleke. Esikhathini esiningi abantwana bese mabefika ekhaya bethi ugobela wangivala, kanti awumvalile ngenhloso, umvale ngokumthwasisa into engasiyona. Bengafanele umthinti kwasekuqaleni. Umntwana uthwasiswa idlozi liyamkhomba. Imithi liyayikhulumela impande. Uyikhwama njengoba ukhuluma ngeyikhwama. Mandulo according to my understanding, iyikhwama wawuyinikwa idlozi. Kodwa manje sithengwe Faraday. Iyikhwama amathambo bowafundiswa yithonga mawusemathongweni. Kodwa manje niyabafundisa. Into ebangela ukuthi bese siba nobuthakathi obungaka kulomkhakha yilento yokuthi abantwana mabengene ephehlweni umsebenzi wobungoma uchitha amathambo agide. Kodwa ubungoma banamhlanje sebehamba nempande. Impande ezenze njani ezingaphiwanga yidlozi. Yilapho engiba nenkinga khona. Uyayibona? Bathi kunenkomo yencwadi kaGobela. Ngathi mangibuza ukuthi yini inkomo yencwadi kaGobela ukuthi uGobela kufundisa imithi. Yindaba oGobela abafundisa amathwasana obungoma imithi engasiyeni inyanga umntwana. Ngoba zonke lezo zinto mina according to my understanding uyasiphathiswa. We understand amkhulu. So sinaleyo clash yokuthi thina siphiwe nginamajazi awu12. Akilikho nelilodwa engalithungiswa inyanga noma umuntu wasemhlabeni. Ngitshengiswa yini yithonga lami engigijima nalo. Nginezipurampura ezintathu. Akekho noyedwa ke wathi kimi ungababuza bonke ayikho inyanga engasukuma ithi no uMangcobo uyaphosisa ngamthungisa ijazi likanje. Hence nezingane zami ngiyithwasisa in a way ukuthi noma ngahamba emhlabeni umeza kumkhulu uLtsatsi ezohlola umkhulu uLtsatsi athi lo yagogo wakwenza izinto engekho umntana nami yakwazi ukuyimela kuleso simo ekutshela ukuthi ugogo akangifakisi ngisho ubuhlala yonke into oyibona emzimbeni wami into engiyambulelwe yithonga. So mawuthi sikuthonga kanjani basithwasisa kanjani bayasithwasisa khehla into ongayazi buza ngoba ubizo lelo esikoloni lujule kakhulu khehla lujule kakhulu. Mina ngaqala kungakabi kusemnyama ebantwini kungakadumi njengoba sekudumile namhlanje. Ngangishayisana nababonda kodwa ngaze ngayithola eventually 2006. So ngikushiya ngonyaka khehla siyalingana kuyafana kodwa mina lento le ngigijime nayo ngacathula ingwisa ngivuka ngaze ngafika lapha engikhona. You understand? So kunaleyo clash ukuthi and futhi ama self initiates the reason why bethi singangeni ephehlweni besides ukuthi amakhosi nisincolisa ngamagazi. You understand? Lamagazi aphuzwayo manidla izintwaso nani ziyasibulala thina. Kanti futhi uyangihleka mkhulu. Mkhulu gogo I'm not expected to mele ngikwade nginjalo gogo. Cha uthonabile gogo. Awusonabile gogo. Yebhlungu ukuthi mhlambe kuma comments izoba ngathi uthuke inyanga mawuthi siningcolisa ngegazi wena gogo. Inhlambe ebunyangeni lento le wena uchaza ukuthi umsebenzi wabomkhulu nabo gogo ukuthi mandulo kahle wena ukuthi lento sithatha from mandulo kuphuza igazi ukuthi thina singcolile singcolisa amadlozi wethu kahle wena yasithuka wena gogo kangena emlomeni kahle wena yasithuka gogo singabangoma ukuthi sidla siphuza igazi ngoba thina singcolisa amadlozi wabantwana ngoba nina ngabenyanga enkulu. One other thing wena gogo ngifuna ukukubuza yona sijule and I'm not being personal about it ne ukuthi nina nisebenzisa anything ephuma igazi. Ngicela ungiphendule lapho bese ngiyachubeka anisebenzisi. Kunesikhathi mawulungisa obomkhulu. Kunesikhathi ungathe angithi ungibuza umbuzo ngiyaphendula. Kunesikhathi lapho olungisa khona idlozi kufuneka inyongo. Kodwa bese kufika isikhathi mase kuphakama laba okuyibona abaphethe ikhwama. Laba okuyibona abakhola ama follows bese ubeke igazi phansi. Kangangokuthi noma ngisho ngilapha umuntu I'm not allowed ukumhlabela. Okay, ngicela ukuchubeke gogo. So you answering me ngokuthi igazi nalisebenzisa. Masaqala ulungisa idlozi. For now it's only okay
ngicela ngangena emlomeni cala gogo ngibengithi ngi-answer le ngikhona ukuqhubeka ngoba nawe uyithole chance yakho now it's only okay with you if nisebenzisa igazi mayifuna wena mayisutha wena but mayisutha thina abangoma singcolisa amadlozi owenu ngoba ngisho pure wena holy yingako mhlawumbe ngasebenzisa igazi ngaleso sikhathi leso usebenzisa igazi ngoba mayisutha wena then ingcolisa amadlozi but thina masisebenzisa ngalendlela lesafunda ngabo umkhulu nabogogo nabogobela bethu iyangcolisa idlozi gogo ngisasho namahambi yothwasa simple as that ayikho lento yakho and futhi if wena uthwasa abanye abantwana why mina bathwasise wena ungafuna ukuthwasa why uthwasisa abanye wena ungabathwasisanga so which means now ayikho lento yenza shebezi intshilo into engekho nje emhlabeni le wena abanye abantu abathwasisa but wena mina ngutowazange bathwasisa bona usemakhosi why wena batsabela kuwe it doesn't make sense you're contradicting yourself wena uthi kumele bangasabeli uthi khona manje you've got amathwasana lawo athwasa ini athwasa le ndlela yenu so why wena wabo mina asabele kuwe it doesn't make sense wena yini inkosi ngaphezulu kwabo wonke amadlozi wabo angisho wena ushilo wena gogo wathi kumele banamakhosi shoot nami wena wakamakhosi angaphezulu kwabo wonke kumele basabele phansi kwakho uzuyasho ukuthi namathwasana lamathwasana wona yini anakhosi bakho kuphela doesn't make sense awuzizwa ukuthi thina sengaphendula ungaphendula ngicela siqale la ekuthenini uthi ngithuka abangoma yabathuka vele ngicela yabathuka vele we're not going to get to the end of this lalela mkhulu abangoma ngithi mina kuwena nina nithi manivuma idlozi noma nivuma ukufa bese nenza nezintwasa uhamba negazi eliphuzwayo thina masenza le ngicela amen emotional gogo now you are emotional as well so please ngicela ungilalele thina mangiza kuwe uzongiguqisa ukuthi akufanele ngiguqe ngidle ngiphuza izintwasa ungcolisa lento enginayo angizange ngithi mina abangoma bangcolisa amadlozi abo ngithi mina ningcolisa ungcolise ithathe ngendlela oyithatha ngayo mkhulu kodwa abantu bayoyilalela evidweni beso lithe lami thina sithola ukungcoliseka bese kulimala le idalo esihamba naso ngoba asifuni siliphuze siliphalasi nithi nina niyaliphuza niliphalasi kodwa mangingene kuwena ngiqalelwa yinkinga mangizoliphuza ngiliphalasi that's all I said ngiyabonga alright ke uqhubeka wena gogo endaba self initiation njengoba usho ukuthi wena amakhosi namakhosi abananga sabele phansi kwaloko ngisabuye ngizoyithinta kancane ngithi uthi namathwasane uyena wathwasisa but you just said yes I say you're contradicting yourself and then uthe wena basabeli phansi komunye umuntu but wena amathwasane akasabela kuwo basiye ngicela ukuphendula uzongidala kancane asikisi nje asikisi mkhulu asikisi gogo kakhulukazi Beckham ikamera kakhulukazi njengoba lezi indlela kahle kahle ziwu2 asifani kanti futhi thina okanye nababukeli okanye nabanye abantu bafisa ukuyiqonda vele ukuthi ihamba kanjani kodwa sike ngokwempendulo zenu ngiyabuka ukuthi sekunanemoya ephakama kancane sizogcina ulwazi singenalo kanti into enizele kakhulukazi la mkhulu nogogo kakhulukazi ukuzosipha ulwazi ngendlela zenu ngoba siyayidinga futhi singama client enu niyasilapha ngabaphilisi ngabalaphi bendabuko kakhulukazi ke njengoba nani nanifikile studio nisho nithi bakhona abantu abalapha ngokwamanga bakhona abalaphi bendabuko futhi beqiniso kodwa la sizofuna ulwazi olunzula oluzosisiza ozosilekelela futhi ukuthi sikwazi ukuthi umuntu ongakholelwa entweni enje aye kumuntu onje okholelwa entweni enje aye kumuntu onje ngoba akuna wonke umuntu engicabanga ukuthi meya kumlapho wendabuko mhlawumbe usuke efuna umuthi kokunye kuyenza ukuthi ufuna nje ukuyiswa emanzini kuphela omunye kuyenza ukuthi ufuna umuthi so sifuna ukuzazi indlela ngoba zimbili kanje ukuthi zihamba kanjani so ingakho ngithi esicelayo la kakhulukazi ulwazi nje kuphela imoya noma ivele izophakama vele ngoba kakhulukazi kuyinto efana nani ne debate mawuthi uyayibheka ngoba umkhulu uyambuza ugogo nogogo futhi uyambuza umkhulu kodwa sicela ukuthi mhlawumbe ngokomoya ungaphakami kakhulu futhi ithuba ngiyafisa ukuthi ngathi ngaba yinto eninikana yona ikakhulukazi engamngena omunye umuntu engamngena omunye emlonyeni mayisa achaza mhlawumbe nje amlinda amnike leso sikhathi makukhona umbuzo umlinda aqede bese uyambuza kungaphakami nje imoya kakhulukazi engakusho nokuxinxana amagama kakhulu engakaqeda omunye
isingathi singakwehlisa kancane esifuna ukuthi amlinde nje kakhuluma azaqede bese ke ayambuza la mbuza khona noma naye bese veza uvo lakhe amagama futhi angathi athi ukuhluka qinile azizwana singawafaki kakhulu kodwa nje sifuna nje indlela yaphambili ngoba kubalekile ukuthi kusetshenziswane ngoba kuningi umkhulu letsatsi azokufunda gogo Ncоbo kanti futhi nogogo Ncоbo kuningi akazokufunda kumkhulu letsatsi akangakwazi ngoba iphondo lomnyanga aligcwali so yiloko nje sicela ukuthi sibe ne-information right emakhosini mkhulu siyabonga kakhulu nxa when it comes to that mkhulu kodwa ke ngifuna ukuthi silungise lena ofish lenye ngiskiphe nje ngidlulise futhi yokuthi ugogo no matter yena manje sekayijika athi azange athi singcolisa amadlozi wabo so kahle ngisayiphinda ngithi kahle uthuka izangoma nenyanga ba ezisebenzisa igazi sakuphinda uthuka kahle nesintu sethu because ngiyacabanga ukuthi abantu beside indaba ezobunyanga masi in their household wena mkhulu ukuthi makuphethwa izinto zasemakhaya bakugezwa inyongo yasebenziswa igazi liyasebenzisa which means singcolisa amadlozi wethu I think lo nkulumo le ngizoyidlulisa but ngisasho namanje ukuthi uyasithuka siyinyanga anyeke futhi ngiyidlulisa lenyanga yevume futhi ngoba labantwana laba abanye basazothwasa or bathatha lo hambo or laba sibathwasisile mayithatha kumele bayithathe kanjani yena into bangayazi njengoba shiyo noma into bangayazi bangagcile kuyo angabe ngathi kuyinhlamba it's more like the Christianity bangathi uNkulunkulu is what we call it that's blasphemy we cannot be ukuthi ngithuke inkolo yabo uyayithola ukuthi ngithini nomkhulu but ke ukuqhubekela phambili namkhulu ngisasho ukuthi I've got a lot of questions when it comes to that uyasho ukuthi baboniswa ngamathongo so my question ukuthi amathongo lawo wabona every day or kanjani ucizelela ugogo kulende the last podcast of which mhlamba abanye bayibonanga of which a lot of people bazoba lost you understand maybe izomela baqalele bazokhona uconnecta with this one kanti yena ngabe usitshela ngalento le ayaziyo manje angathi ngoba uye wathi kwashaka manje ngikhuluma naye ngoba futhi uyocelile ukuthi sibe lana on this podcast today ukuthi angicacisele kahle ukuthi khamba kanjani but mina bunyangene ngisasho namanje ngithi nathi sisensinamathongo nathi sidabantu abadala basibonisayo namagedla same applies so lena ngisasho ukuthi most of the time nginabantu abaningi wena mkhulu abantu abazile lapha esigodlweni njoba naye asho ukuthi khona abanye sabathwasisa nami I've got a lot of abantu bathi bayithwasisa bacabanga ukuthi they had to self initiate only to find it was not bekuyidlozi belisaba prepare ukuthi kumele bathathe lo msebenzi womkhulu nabogogo. And then another thing yamaphupho wena mkhulu akekho umuntu ongaphuphi remember we all have what we call the subconscious mind if something uyayenza ujule kuwe masithi before ngilala ngibukela iTikTok and then kunento engiyibonayo and then mangilala at the back of my mind iyabuya kuba iphupho lento leyo bese mangiceda besithi ngiphupha into ethizeni ngikhohle ukuthi izolo bengijule phezulu kwento enjani or mhlambe something happened yesterday ngajula kuyo mangivuka sengivuka ngathi ngiyayiphupha ngathi ngiyayiboniswa into enjalo and then from lapho sizolahlekisa abantwana bamadlozi if that's the case ngoba akekho umuntu ongaphuphi and not always ukuthi uzophupha and akusho ukuthi mawunobizo ukuthi kumele uhlale uphupha and mawungaphuphi now and then it doesn't mean ukuthi there's anything wrong about that there's nothing wrong about that idlozi liza kubonisa if there's something important ekumele ukuthi uyidlulise babaphila abantu amen ngizocela ukuqala futhi ngichaze futhi indaba yegazi umkhulu uthi ngithinta indaba yokuthi nasemakhaya kusho ukuthi akusafuneki kwenziwe imisebenzi ngoba makwenziwe imisebenzi kudingeka inyongo negazi angizange ngasho njalo mina ngithi mina lisingcolisa masizolidla siliphuze siliphalaze lilimaza laba esihamba nabo ngiphakhe leyo ndawo ngiyiphake ekoneni le isindlule kuyona thina siyathonga khehla into mangabe ngiyayibelieve ekuthenini into mangenalo ulwazi lwayo ngoba lolu hambe sihamba kulo awunalo ulwazi lwalo so I don't think you've got an objection clear ukuthi unga-objecta to whatever that I'm saying unolwazi lwalendima oyihambile yagcina lapho igcine khona nginolwazi lwalendima engiyihambile so you have no right ukuthi ebese silokhu sihlashana
uyayibona Gogo, and thula you have no kunento right lozele yokuthi gogo. ungitshele ukuthi Don't be- mina ngizoguqa kuwena ngithwase Gogo, leyo will never happen abalaleli ngicanga ukuthi manje bafuna information. ukuthi ungangeni uma kukhuluma umunye kodwa ngikulalelile But I have wakhuluma to waqeda interject on it's a debate. ngikulalelile wakhuluma waqeda Wena game awusangena sapha abantu no information. nawe ubunginika Sonke ngiphendula izinto ezikhulumile ngihamba phezulu kwamazwi akho qhubeka gogo. and mawuzothi i-podcast mangajuli kwi-podcast lena engiyilalelile ngijule kuwena ngijula kuwena ne-podcast because i-podcast yiyo engisukumisile ukuthi uzositshela ukuthi yinto engekho lento yokuthwasa ukuthiwe uthwasiswa amadlozi yinto engekho into mongayazi mkhulu uyazi Amen. asiyigcine nje lapho Siyadlulisa. yebo asiyigcine nje lapho Thokozani gogo. kukhona lapho futhi mkhulu sengeqa njena ngiya kwezinye uthi mina ngiyasicontradict mkhulu kukhona lapho okhuluma uthi wena wathi mawungene ezintwasweni waphiwa igama lelo gama kwakwelamaZulu wena you have nothing to do with amaZulu but within the same speech osidelivayo you say uthwase ubunguni nani ebese uthi futhi wena abantu mabekubuza ubunguni ukuthi ubuthola kanjani ngoba wena umsuthu bese uthi phela isizwe simnyama si descender from esizulwini or whatever the way we explaining ngakhona but you just said you have nothing to do with amaZulu and yet ubusubuya uthi uthwasa ubunguni ngoba kudescende kanjani so angazi ukuthi ubani oyicontradictayo Khehle bese sibuya futhi kule podcast yakho yama self initiates uthi wena awazi ukuthi sihlola kanjani ngoba asinazi izikhwama asikubonisa izikhwama njoba bengichazile ukuthi izikhwama zethu izikhwama zikamoya sithi masithonga bese sixoxelwa ngumuntu before ezofika besides indaba yezinhlolo zekhanda wena kwi podcast uthi awazi ukuthi sihlola kanjani so singakutsheli asizukutshela lutho bese at the end futhi within the same speech osidelivered wena ngomlomo wakho ubuye ushintshe uthi wena kukhona abantu abahlola ngekhanda kodwa uthi ayikho leyo nto ukuthi umuntu angabi nezikhwama bese kathi uyahlola kodwa ekugcineni ubuye uthi kukhona abantu abahlola ngekhanda so angazi ukuthi iqiniso eliphuma lapha phakathi kwami nawe elipho kuyilona esofundisa abantu ngalo Ngaphendula gogo. ngaphendula mkhulu Emakhosini gogo. Manje iqala lawe egcine khona indaba ezikhwama. Nisacabanga ukuthi mhlambe keMsotho ne yena namhlobo untshantsi kubuye Sotho because isiZulu ngicanga ukuthi mhlaba usazi wena gogo. There's nowhere ngishilo khona ngithi abantu abanayikhwama. I've never said it. Ngifuna uhlala uyazi lento le. Ngifuna imama ubuye imamela futhi ngoba ngiyabona uhlezi kuyo enhle nje uya comfortable kuyo. Okay, fast forward wena gogo. Endabeni yamanguni the descendants wena gogo ngiyichazile ngathi la bengikhona bengithwasa khona icaleni bangiphi igama bathi ngumahlabezulu kaMthetho bangigatsheka azange idlozile iphumele la futhi ngaze ngabuza nasekhaya ukuthi ithi into yakhona bazi basho basikhaya ngoba because indaba obungoma mina nginyanga yokuqala mina from the paternal and the maternal side my family, you understand? So bazi babuza ukuthi kahle lento lena umahlabezulu kaMthetho asihlobane bakaMthetho thina asihlobane namahlabezulu bani only to find ledlozi leli ekumele ngilithwase oletsatsi kaMfukeng ngikhuluma ngobaba ozala umamami lo umamama angamazi nangombona ngamehlo washona umamama na 3 years whereby noma sikhula wena gogo azange baxoxe ngomkhulu wethu because kwayena umkhulu wethu azangikhulisa umamama yathi maseliphuma umama mbekazi igama nje kuphela ukuthi uletsatsi wakamfukeng yathi maseliphuma masibamtshela umama cried mababuza ukuthi khalilana washo ukuthi ubabami lo that's when I knew igama likamkhulu wami ukuthi umkhulu letsatsi kamfukeng then yabo khona sengimbona nangabaphupho nakhona ngimbonanga nawe then mhlambe sizingaqala ukuthwasa sengenza 20 years mhlambe umkhulu ngamphupha kayi 3 times you understand and then kule ama descendants wena gogo ngisasho ukuthi ile mandulo if uyayilandela istory sika Shaka wena gogo kuye kusho ukuthi kunabantu babaleka bazivulela itribe ethizeni babaleka bayivulela itribe ethizeni mina ngisithwasile isizothu wena gogo lana obukuzalwa khona umama nobaba masikhuluma ngenguni yes abantu abaningi babasuthu abaningi banokubuza mhlambe abatsonga abatswana and so on but yingani abantu babathwasisa inguni bavusela ngesizulu it's not only about the Zulu tribe lapana asikhulumi ngetribalism asikhulumi ngetribe sikhuluma with enguni from le emove ukuthi abantu besintu esikhathini esiningi the language that they used baba bonke ukuthi what kind of a language bebayisebenzisa fast forward wena gogo when it comes endabeni
le ukhuluma ngayo into ye self initiation yendaba ngifuna ukususana legazi ngoba futhi angifuni ukuthi siloka sisijula kuyo ngifuna ukuthi sinikeza abamameli into or ababukeli information ngicela ukuthi ugogo kungichazele ukuthi okay ke mawuthi uboniswa amagobongo amagobongo lawo uboniswa once off bese amagama akhona ayahlala or mhlambe into ohlala uyiphupha masekela abo Faraday ngicela ukuthi into zamanje sibuyela mandulo before kuthengiswa imithi abantu abadala bebahamba bayaboniswa bese bayogubha bagubha imithi and so on bekwenziwa kanjani bewubonisa isihlahla sakhona now and then uhamba uyosifuna usigubhe uhlanganisa igobongo ukwenza kanjani ngicela singajuli kunto yenzakala namhlanje ngifuna sibuyele emuva ngoba lobunyanga lobo akusinto icala manje the self initiation as you say akusinto icala namhlanje should into yakudala yamakhosi ayiphathayo angafuna ukugobe wenzani ukugoqa phansi kwabanye abantu ngoba indaba self initiation akusikudala ngiyazi or ngiyizwa mina ngakhula ngazi kubinyanga ngazi izangoma into efana nalezi ngicela ukuthi ungicacisele lapho nje kuphela ukuthi ihamba kanjani sikhona ukuthi singamoshi isikhathi sabantu abalalela this podcast. Mina ngizokuchazela ngobizo lwami amagobongo imithi bayakuvezela kodwa kwesinye isikhathi yikho ngithi uba nementor not ukuthi ugobela loyo umuntu othi mawuxakeka endleleni yakho ebese uphephela kuyena ukuthi yazi ngixakwa ukuthi nokuthi so namagobongo ayangena lapho uthola ukuthi sebakwambulele lanka izinkambi lezi eziphakeme kubona okuyizona ingafanelanga uyigede bese uthi mawukhuluma nalo okulekelelayo ebese esho ukuthi kunani ezinye ekufanele zingene uyaye bese uthatha ke lezo impande uhamba uyophahla ngiyangithi umuntu awukwazi ukuvela uthatha into enyangeni bese ufika uyisebenzisa phahla ubabuza ukuthi ningilayele imithi ewu5 kodwa manje igobongo mangibuza kuthiwa kufanele ibe u10 ingabe ngiyakuvuma yini lokho and then you take it from there idlozi lakho malibuya lisanokusho ukuthi thina sifuna le impande ezu5 esikunikeze zona kodwa kwesinye isikhathi basanokubuya futhi bekutshela ukuthi cha ungayibhanqa ubese usiphakamisa ngazo so yonke into uyilayelwa yidlozi yebo kuyaba khona isandla esizokulekelela kodwa akusisona isandla oyohlala kwaso isandla othi mawuphuphile kukhona into ongayi-understand bese umbuza umuntu ekulayele mangabe kukhona kufanele ayokulekelela ngakho emanzini mhlawumbe niyophahla uyakuphelekezela kodwa into zakho akusiyena oyithinta kuqala mawuyi-self initiate. Okay ngisacela ukuba nombuzo la kakhulukazi njoba iyacaca ukuthi ngibuyela lapha emuva kancane njengoba bekunombuzo athi uqhamuka ngapha umkhulu ngapha uLithatsi ebuza ugogo ukuthi njengoba amathwasa angithi ugogo Ngcobo kahle ugogo Ngcobo uyi self initiator ngithi yebo so wabuza umkhulu uLithatsi ngapha wathi amathwasa ngiwathwasisa kanjani ngoba wena ngoba ugogo uNgcobo uthe awuthwasiswa awuthwasisa so sekunombuzo olengayo nje manje ugogo Ngcobo ngoba uthi gogo njengoba uthini ikhuluma ithi kwi self initiate kusho ukuthi kuba siyadingeka isandla noma umuntu ozokusiza kodwa noma engezokuhlala angazi noma ngizwe kahle mawuyichaza. Okay njoba ngisho ngithi angisiyena gobela kuma self initiates ngiyimentor umuntu okulayelayo okulekelelayo okucathuzisayo lapho ubhajwa khona but bulk of the work izinto eziningi ejulile uzenziswa emathongweni amakhehla ebese okufanele kuphethiswe emhlabeni lapho ubhajwa khona unga-understand uyayibuye kimi yebo angithi uyikhokhile inkomo yakho khehla yokuthi sikulekelele yebo sizokulekelela phezulu kwaleso simo sokuthini mangabe kuphethiswe kwasemathongweni okwasemhlabeni okufanele ukuphethise ngokwasemhlabeni kungakwazi ukuthi kufanele uqale all right asikisi kancane ke gogo ngisacela nje ngoba ngifuna ukuthi sihambe nayo vele singayihlehisi kakhulu ngishoba gogo ukuthi wena uyababonisa lapho nalapho wena ukhona owekubonisa nawe owekulekelela wena ke siqu sakho ngachaza ngathi mina kwakukhona ngathola bogogo abawu2 mangiqala mina ubizo lwami kwakuyizangoma lo munye nanesprofito ngathi mangibuza ngifika kubo bengihlolela bathi kimi abakaze bayibona lento enginayo kusho ukuthi babezwela ngayo mandulo ekhambeni kwami ke kwaba ukuthi lo onanesprofito umuntu vele osebenza abantu kakhulu lo ubengilekelela mangabe kukhona inkulumo engayiqondile emsamo
engihlolele bese ngitshela ukuthi hayi ingazathi uyigejela lo ongala bengiya kuye mangiyobuza like in terms of amagobongo nezimpande zokuyihlambulula mangabe kukhona impande abangitshengise yona angangayiqonda then I would go to this person bebengilekelela in terms of that hayi ukuthi kube umuntu okushayela igobongo ekuphakamise ngoba la kule ekuthwaseni kuyaye kuthiwe kufanele ugoba kwesinye isikhathi ugobela ukushayela igobongo abamabavuni asikisike gogo njengoba ngithi ngisacela ukuthi sihambe nawo kahle singayilande sikakhulu ngifuna ukuthi ngikwazi ukuyicontrola ne kuze nani nizoyiqonda manje nani ngenzeka ukuthi umkhulu nogogo senigcina seniyakhuluma nje ayisekho into no naphandle kungazwani ayisekho nento ephathekayo masinilalela kodwa sifuna masinilalela kube nento esizokwazi ukuyizuza so njengoba uyibeka kanjalo gogo ukuthi wena ke wahlangana nogogo abawu2 okwekuyibona babekusiza mawufuna ukubuza okuthile okusho ukuthi gogo amalida akho so ngapha kwentwaseni yogobela ngizwa ngathi gogo uma uNgcobo unokuyi awuyivumi kahle ukuthi la kube nogobela angathi mangithi ngiyibhekisisa nawe kwakukhona abantu owabuza kibo ababekulida nangapha ngithi ogobela basuke belida amathwasa ngithi so okuwukuthi wena mhlambe ongaqondisisi ngale ukuthi amathwasa ahlala nabogobela nina nihlali nabantu abanilidayo angazi noma mhlambe yebo mkhulu into kunjalo into abantu abadala bayalayo ukuyoguqa nokuyogidiswa kungafanele asigidi esikhathini esiningi manje ukuyoguqa emzini yabantu into abayaye bangayifuni hence kuba nalolu kuhlukana kwezinto ukuguqa nokuyogidiswa nokudla izintwaso asizidla izintwaso ezihamba negazi phakathi yiyo into beseke iyenza ukuthi kube nokuhlukana kodwa ukuthi uzothola umuntu ozokulayela lapho ubhajwe khona kuyafuneka ukuthi umthole bese siyalana ke gogo Ngcobo njengoba nje uyibeka kanjalo ngicabanga ukuthi la mina ngizoqondisa kakhulu angithathi iside lo muntu kodwa umbuzo osuke makukhona umbuzo lengayo ngiyangithanda ukuthi nguthathe amasotsha mayo trainer ngicabanga ukuthi angazi noma sikisi kuthiwa icampus ahlala lapho mawuyibhekisisa lento yokuthwasa kube nogobela ithi ayifane namasotsha kungalunga noma ubheka khokho Ngcobo mangathiwa isotsha liya train ukuthi lilwele umzabalazo lihambe liye ku training libuye lizendlini iviki lihlala endlini lenza izinto zasendlini liphinde futhi libuyele futhi elokhunjeni kwicampus liyo trainwa futhi ubona ukuthi mhlambe kungalungani mangathiwa nethwasa lihamba legobela libuye liye lokushini lifike lihlale lenza izinto zaselokishini ngoba ngithi mawulapha kugobela kuba nemithetho mhlambe angithi ngingizwe besho la mabefika kwi podcast bethi awudla ukuthi awuphuzi lapha notshwala uyazile into yonethila ngithi mawubheka kungalekelela nethwasa ukuthi liyenze yonke into ngendlela uma lizobuyela liyohlala lokushini liye nje imali yakugobela libuyele lokushini ngoba ngiyakuzwa ukuthi ngokwamathasa wona ayahamba yoguqa emsini yabantu nina anike yoguqa kodwa niyabuza kuphela so uzoba ithwasa lizoba i-good product uma lizoqhelelana nothisha walo owugobela mkhulu okay number 1 I feel ukuthi it is unfair ukuthi ufanise ukuthwasa namasotsha because sisebenza ngemoya like lana asisebenzi ngamasotsha nokuthi kufanele uzube nomuntu ozolala kuye every day uyayi understand mkhulu ubizo angazi ukuthi why bathi akufuneki siyoguqa angizi ukusho ukuthi ukusuka kwa ukungayi kwami kwagobela kuzolimaza amathwasa wonke la anobizo angik understand kahle mkhulu ukuthi wenza kanjani isibonakaliso ngaleyo ndlela uyangandesikhola kancane nje mkhulu ngicela gogo ngithi ngicela ukungena yebo uzongena mkhulu makakhuluma yebo uzongena mkhulu ngisacela uqhubeke kulolu daba lakho gogo ngifuna uneliseke ke empendulweni mawuthi umbuzo uzwa ngiphinde ngibuze mhlawumbe mawuthi uzwile uchaze uzuqede ngikuzwa ufananisa ukuthwasa namasotsha mina ngizolo ngikhuluma into eyodwa engitsheliwe aye ngitshelo wasemhlabeni kuthiwa asikwazi ukuyoguqa kamuntu sibayazenzela imiyalelo imithetho lenikhuluma ngayo inhlala yenza khehla akusilonke idlozi elizokutshela ukuthi ungadli indlubu idlozi kwesinye isikhathi mawuyophahla likutshela ukuthi ungiphathele indlubu
Uyayibona? Le mithetho yasemhlabeni yenhlala yenza ukuthi mawungena ephehlweni awudli ukuthi 1 2 3 4 5 utshelwe inyanga ukuthi awukudli konke lokho. Kimina apply. Izinto abangazifuni bayangitshela. Khona manje angiliphuzi coffee ngoba abalifuni coffee bathi ngiliphuze kancane. Angophuza iRooibos. Ikhona imithetho abakutshela yona. Uyayibona? Naleyo ukuthi mangabe uyithwasa uthwasa lobukhosi bethu uzojola nini wenzeni. Yebo kuyenzeka. Bayakutshela imithetho futhi ukuthi ngesikhathi esikanje woyiqoqa. Abasho ukuthi uyeke ukuphila. Yebo. Uyangi-understand mkhulu? Abasho ukuthi uyeke ukuphila. Kodwa kunesikhathi lapho ozila khona konke. Imithetho uyayinikwa. Awuyinikwa wasemhlabeni othi ngizwe lapho engiphuma khona ngafundiswa kanje, imfundiso zakhona bezihamba kanje. Mawufika lana uzolala phansi. Mina ngalala phansi u9 months kuphela. Kwathiwa ngifaka igate u9 months kuphela. Kwathiwa ngihambe ngenyawo phansi u9 months kuphela. Uyayibona? Kube ngaya kwaGobela ubezofika ngitshela imithetho angithi ebese kwenzeka lokho akushilo. Fana neimfisa. Angizange ngambathi imfisa mina for 14 years. Bafike neimfisa ngonyaka ka14. Yebo. Njengoba ngingayifakile ngayimbatha unyaka. Yebo. Uyayibona? Kodwa manje abanye abathwasa lobukhosi lobobunye angigxili kakhulu ngoba into engayazi kakhulu 100% angenile ekuthwaseni. Kodwa siyaye sibone ukuthi abantwana kuneimfisa abayifaka yabathi ezempande. Uyangi-understand? So mina as umntwana we self initiate bengeke kwalunga mkhulu ukuthi bese ngithi mangiya kumuntu I think amathonga agwema izinto ezikanjalo ukuthi ngizofika kumkhulu ngithi ngizothwasa angithi uthi uyangithwasisa ebese bangitshela ngobuhlalu bempande. Uyayibona? Utho ukuthi lobu ubuhlalu bempande bucabana nalabo engihamba nabo ngoba ubuhlalu nobuhlabu mawubembatha ubufaka emzimbeni fanele bukhulume nawo. Uyangi-understand mkhulu? So it's one of the things engicabangela ukuthi babezama ukugwema amaphutha azoyenzeka phambili. Yebo so mkhulu ngiyabonga kakhulu kokho uNgcobo ngiyaphenduleka ngiyabonga kakhulu ngilaphile ngoba lo mbuzo ubungilengela kodwa futhi bengeke ngushiya kodwa usungilaphile ngiyawuthola futhi ngiyawuqonda ngiyabonga kakhulu 100%. Mkhulu Litsathi kakhulukazi ngaphambi kokuba ubuze ngoba ngikuzwile ukuthi ufuna ukubuza ngisacela nje ukungena la kancane bese ungawukhohlwa umbuzo wakho ngiyacela. Ugogo uNgcobo ngoba bengimphusha ngale nkulumo yesibona ye-example yamasotsha namathwasa. Usenginike futhi omunye umbuzo okumele ngubhekise ngakuwe manje. Ugogo uNgcobo usethintela ekutheni kakhulukazi lapha entwaseni ngoba denkalekisa ngokudla ukuthi abadla ukudla okuthile. Ugogo uNgcobo uyakuveza ukuthi amathwasa atshelwa ogobela ngalo ukuthi ningadli ini thola ukuthi kanti idlozi liyayidinga lonto leyo. So ngapha sengifuna ukubuza ukuthi mkhulu Litsathi ngapha elokhunjeni entwaseni njengoba ningogobela yini entshela amathwasa ukuthi angadli ukuthi adle ukuthi angenzi ukuthi enze ukuthi kakhulukazi nje ukwanika imithetho yini neniwanika imithetho noma kufika amadlozi abatshela ukuthi ungadli ukuthi adle ukuthi. Emakhosini mkhulu ngiyabonga kakhulu ukuthi finally khona ukuthi ngikhulume nami. Mkhulu masicale la kune impande ezingafani ne mangikhuluma ngempande ngikhuluma ngama-clan. Impande kaMajoye, impande kaNdawuwe, impande eziningi namkhulu uyangizwa ukuthi ngithini. Impande nempande inani inebuhlalu bayo obu different ne. Ngifuna ukuthi uzobona ukuthi ngiyaphi ne. Thina lana ngithwasa khona kaMajoye sebenzisa red and white ne. Khona into engiyiphendula enyaya kule nkululo into yobuzilo namkhulu. And then ngicabanga ukuthi wena mkhulu idlozi maluk director ukuthi uye empandini ethizeni leku director kule mpande le esebenzisa lobuhlalu elifuna ukuthi liphile kuyo. Ngizwe ukuthi ngithini. Impande khona abantu abafaka impande ubuhlalu ebu-blue and mhlawumbe blue and green, abanye red and white and black, abanye bafaka ipink, abanye bafake kuyahluka wena mkhulu. So ngicabanga ukuthi idlozi nyeke lidirect empandeni lela zikhona ukuthi nyeke liphile khona. Okay. Bese ngizoyicala emuva ngizoyicala phambili ngize emuva wena mkhulu. And then ugogo kunento ayikhulumile endabeni yobuhlalu ne. Ngiyenzela ukuthi ngingakhohlwa mkhulu ngiseze umbuzweni wakho. Alright. Yobuhlalu ukuthi masithi mhlawumbe ufike empandeni kaMajoye sifake red and white and idlozi lakhe lembonisa blue and white ne. And then idlozi nyeke lelakhe nyeke lemlethela kaMajoye ukuthi kaMajoye sifake red and white.
mina abantwana bami bamadlozi they can say it ukuthi ubaba whenever ngiphuphe ubuhlalo obuthizeni ngiyabatshela ukuthi mabutholakala lobo buhlalo lobo siyabuphahlela to confirm ukuthi vele kumele bufake then after lokho bese khona simfaka bona lobuhlalo abantwana bami bamadlozi bangababeka bonke baphelele lamkhulu uzobona khona abanye abafaka ubuhlalo obungafani nabanye kodwa kunobuhlalo which is more like a uniformity yakamajoye yakulempande yobuhlalo bethu esifanayo sisonke ngakhuluma ngeuniformity ukuthi ukuhlangana wena mkhulu sebantwana bakamajoy and then from lapho omunye nomunye bese uba nobuhlalo bakhe according to idlozi lakhe elifuna ngakhona last lana kunomnye umntwana I think it was last week umntwana amadlozi athi gogo ngiphuphe ubuhlalo obu black and white mina nginabuhlalo black and white abanye abantwana bamtshela ngathi gogo siyokufuna sibuthenge masiceda lapho siyaphahlisa bese ukufaka ngoba idlozi lakho ilelazi ukuthi walifuna le lobuhlalo obu black and white ngithola ukuthi ngithini if ledlozi lizawuzana kimi lingiconfirmele zangiconfirmele and angifuni ukuthi sidida abantu sizenze ngathi singabonyanga nkulu namkhulu ngoba thina siyinyanga or singabalaphi bendaba ukuthi singabi namacene sibe ngathi thina amazi ngabo superman superwoman sazi yonke into ukuthi umntwana bakaphuphile nawo automatically ugobela uzoyiphupha manga lento le ngithola ukuthi ngithini yeah so ngibuye futhi endabeni yomthetho wena mkhulu le mithetho lena esichubaya namhlanje asimithetho ezengami akusimthetho ezongogobela wami akusumthetho ezongogogo wami akusimthetho ezongogogo omkhulu wami akusumthetho la icala mandulo wena mkhulu siza nayo kanje I same thing uma ngangibuza wena mkhulu ukuthi yingani nina emndenini wakho kuthiwa mhlambe anenza into ezithizeni ngiyangithola ukuthi ngithini ngoba lento lezo zibuya kuphi mandulo wena mkhulu sisaqhubekisa ini the legacy yabomkhulu nabogogo labayala lenyanga zakudala sisachubekisa lo mthetho loyo into yokucala wena mkhulu mina kulempande nguyo ithi into umthetho obunyanga inyanga siyazwe namkhulu masithi noma izangoma sesikhupheni ukuthi ngenze a simple example ingulube yasidlwe namkhulu sempedlweni but mina namhlanje singinyanga icedile mina I don't have a problem ngiyayidla ipork futhi ngithanda kakhulu futhi mangidlile la ngisebenza kakhulu uzomuya abanye abantu bathi yingani udla ipork uyinyanga ngithi ipork ingenzeni ipork lezi zakudala lezi bebathi zinama demon uJesu ngisho bathi iBhayibheli lithi uJesu wasifake elwandle so manje le pork yanamhlanje yenzeni ayenzanga lutho lento le but Moses sikhupheni wena mkhulu namafutha lawo abuya xashenani neimpande ngoba lo mntana lona sisamkhulisa lo mntana sisamlapha ingako some of the things mina singazenzi anyeke ulalane usephehlweni namkhulu yangithola ukuthi ngithini business partner yakho ngapha uyokudla impande ngapha wena mkhulu uyahamba uyohlala ema restaurant it doesn't make sense ngapha uphuza amatshwala yangithola kuba nomuntu okubambayo it doesn't make sense lento le wena mkhulu so same thing lena boyibuza ugogo ukuthi okay njengondaba ebusotsha ngiyazi ukuthi ugogo it's going to be unfair ukuthi uloku ekhaya ngoba moya ekhaya usobuyela kuphi being exposed again into ezasemhlabeni unabangane lo muntu lo yangithola ukuthi ngithini anabangane kanjalo let's not move away ukuthi ama temptations akhona namkhulu temptations are there but at least Moses Kupens kaGobela kulapho ngoba nabanye noGobela ukhona is not easy we are not saying ukuthi abathokoza abawenza amanyala mina I'm a straightforward person namkhulu amanyala bayawenza abanye abathokoza thothi umuntu ucela ukuye down kanti asazi ukuthi umuntu mhlawumbe uhlangana nomuntu wakhe yabona ukubhlungu bakhona sikhona ukubona nanye egobongo ukuthi khona uthokoza lana ongayenzi kahle igobongo liyabhantsha ngoba masikumele sikhulume nezinye izinto ezifihlekile yangithola ukuthi ngithini liyabhantsha siyakhona ukuthi ukhona uza ngokungcola la esikhupheni yebo those are the things as avoid wayo into zasemhlabeni namkhulu kuyi more like they're in a camp as I said wena mkhulu ukuthi mina as an ex-police officer bengihlala ecampini sitrainer wena mkhulu you need to be focused ngaleso sikhathi leso bazothi mhlambe weekend away but uyazi ukuthi not always ukuthi uzoloku uhamba ekhaya because you need to be focused you have been trained ngoba out there wena mkhulu akudlalwa ngaphandle bazokudila abathakathi bazokudila ezinye inyanga you need to be focused mina maphuma laphuma into zakho sozazi uwazi kahle ukuthi kuhamba kanjani and then ngizombuza ngicela ukubuza ugogo bengithi mhlawumbe uzofikela kuwo uthintile oyeka kancane endabeni yamathwasana uthi unamathwasana ugogo ne and then we self initiate being a self initiate
manje umbuzo wami ukuthi nabo base camping kuye esigodlweni or mhlambe ba mathwasane bahlala emakhaya baza kuye as their mentor or ke hamba kanjani. So if bahlala kuye, so which means bona they've diverted from kulendlela le ehambile ama self initiate or ihamba kanjani. Hence earlier on it was during the heat of the moment njoba so uyehlisa namkhulu ukuthi ngithi ingani yena athwasisa abanye abantu ama self initiate kodwa yena azange athwasiswe. Thomazo umuntu umbuzo ngizana ukuthi lamathwasana ahlala kuye or nabo bayeza bayihlalela kumakubo bayiphilela impilo yabo khona abanye banama partner khona abanye yabona into efana lezi. Ngifuna ukuyazi la njoba ngishilo earlier on ukuthi ngifuna ukucaciselwa indaba ye self initiation because I've got a lot of questions. Then kulena ngicela ukumbuzana ukuthi uthi unamathwasana ahlala naye na esigodlweni bahlala esigodlweni ama self initiate should bona akusama self initiate na. Thokoza, siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu umkhulu Letsathi. Siphendulekile futhi nakuwe kakhulu ngombuzo ade ngikubuze wona. Nginelisekile futhi nakuwe mkhulu. Ngiyacabanga ukuthi lo mbuzo wokugcina lo osuwubuzile kakhulukazi kumele ugogo uNgcobo uphendule. Ngizocela nje inkosi yami ninabakhulu ngenxa yesikhathi ngoba sebengithintile nabaphathi ngizocela nje ukuthi uhlelo mhlambe ngilithathe ngilibeke ethala ngiligoqe kakhulukazi kodwa ke lo mbuzo ngobulenga sizobuyela kiwo sizobheka futhi kakhulukazi na kwi comment section ngoba baningi abantu abalandela umkhulu Letsathi baningi abantu abalandela ugogo uNgcobo abazogaina futhi izinto eziningi abazoba futhi nemibuzo abazoba futhi nembono mhlambe kuthola ukuthi mase kumele siqhubeke nohlelo kube sekulekeleleke ukuthi sihambe futhi kakhulukazi ngembuzo yababukeli kakhulukazi ngoba sila lizolapha ababukeli nizophakela ababukeli ukudla kwendlebe ngenxa yesikhathi ngiyazi gogo uNgcobo mhlawumbe ubuse nesifiso sokuphendula futhi mhlawumbe ubuse nesifiso sokubuza ngapha kumkhulu Letsathi kodwa yonke into inesikhathi yebo ngizocela nje Nkosi yami ngixolele lapho ngisacela ukuthi ngizocela nje ukuthi ngiligoqe uhlelo kodwa ngiyacabanga ukuthi okuningi senikuthintile futhi silaphekile futhi sifundile. Yebo ngiyakuzwa mthi kodwa nje ukuphendula umkhulu ukuze ukuthatha isikhathi u15 seconds anginawo ngichazile ngathi amathwasa wahlali kimi ngiyaba mentora umuntu uza ngoba kukhona into abayishila abadala esizoyilandela ukuthi bafuna senzeni ebese senza lokho ebese hamba. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu ukuthi gogo uNgcobo ni nomkhulu Letsathi nikwazi ukuthi nifike e-studio nizophakela izingane zenu ukudla ngoba indlela ibuzwa kini yini eniphethe impilo zethu yini enihosha umoya nikwazi ukusitshela into ezokwenzeka kumanje sibhizinela lento le yokuhambisa abantu abangaphandle ama foreigner ngokusebenza kwabo ke abanye babo ngokungcola abanye babo ba right asibehluleli bonke nje yini enikwazi ukuthi isimo nisisense nisizwe isimo esizokwenzeka in future so nibalekile empilweni zethu siyabonga kakhulu siyanthanda futhi ukuthi loni sinika isimo esikanje ifike nje kakhulukazi kulolu hlelo nayihlaba nayihlekeza siyabonga kakhulu umkhulu Letsathi nawe gogo uNgcobo siyathembisa ukuthi nani babuke lapha ekhaya ke nizoba nayo imibuzo kakhulukazi lapha kuma comment section nibe nayo imibuzo la mhlambe esale khona kakhulukazi futhi ke noma nifuna nani ukuthi niqhuqhumezele ningakwazi futhi ukuthi nisithinte lapha na kwi EcoPoint TV The Call sikwazi ukuthi ke sinilethele futhi ukudla kwendlebe siyathembisa emakhaya ukuthi solo sinilethela ke indaba ezimnandi ukuthi nikwazi ukuthi ni understand ukuthi kwenzakalani la eminyangeni ngoba into esifuna futhi into ejulile kakhulukazi futhi ejulile enokwakha kakhulukazi enendlela eyaphambili way forward. Siyabonga kakhulu kwese siyaphuma ke thina se-EcoPoint TV The Call lophumayo ke nje manje kuqala mfambatha ke uShanto Ndaba zethu uSutshikazi ushoda uMatinda Sinqomo Sodedla Madlabana Khwathoza icolo lomthetho dakho dakhelo Chato. Don't forget to subscribe kuze uzokwazi ukuthi uthole ezinye iqephu. Siyabonga sobonana ngenye episode elandelayo.